สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่ในFinal Fantasy 16 พาร์ทที่ 11 แล้วอยู่กับผมคนเดิมตาโนตครับตอนนี้เราอยู่ในไฮเวย์แล้วนะซึ่งเป็นที่กบดานใหม่ของเรานะไม่รู้มันน่าจะเป็นสถานที่เดิมนะครับแต่ว่าภูมิทัศน์ทั้งหมดมันเปลี่ยนไปแล้ว Welcome back, Sid. Finish with that log so we can call it a morning. แล้วใช่ครับจากที่เห็นประโยคสนทนาด้านซ้ายมือ Last I saw, he was in the mess, as always. ทุกคนเรียกเราในนามซิดนะครับ Again? I seen schoolboys swing harder. Otto will want to know what happened in Cosness. I expect he'll be in the mess. ไปหาออตโต้นะ Look, it's Sid. ก็เหมือนกับว่าซิดกลายเป็นอะไรอะสัญลักษณ์ไปแล้วนะโคตรเยอะไว้เก่งๆก่อนแล้วค่อยมานะ Have we any more อันนี้เลือกเพลงเฮ้ยเรามีเพลงใหม่ด้วยอ่ะเพลงนี้แหละชารอนยังอยู่นะครับ Is it business or pleasure? 5 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างอ๋อเป็น5 ปีแล้ว5 ปีแล้วนะครับที่ออกมาจากที่เดิม I remember it like it was yesterday. ก็ยังรู้สึกว่ามันเหมือนเมื่อวานอยู่เลยพวกเราเฝ้ารอซิดที่เป็นฮีโร่ของเรากลับมา You're our leader now, Clive. จอเป็นผู้นำของเราตอนนี้ไลฟ์สัญญากับข้าสิว่าเจ้าจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีกสัญญากับข้าว่าอะไรที่จะเข้ามาซิดจะปกป้องเรา Go on then. ยังคงมีซิดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเอาเรื่องอยู่นะมีแล้วทุกอันอ๋อยังไม่มีเลยสักอันไม่ใช่มีแล้วทุกอันไม่ใช้สักอันเพราะงกนี่ลิกเซอร์มีขายลิกเซอร์แล้ววะ You're rubbing me blind, you know. Finished, are you? แบ็คโทรนยังอยู่เลยนะ You've forgotten already? อะไรเจ้าลืมไปแล้วหรือไง Because I haven't. โอเคแต่ข้าไม่ลืมนะไอ้พวกความเจ็บปวดที่สำคัญสิ่งที่พวกนั้นทำกับเราอะ
still. Nah. What do you want? 195เอาเรื่องว่ะทำอะไรไม่ได้เลยพวกอุปกรณ์ป้องกันทั้งหลายง่อยสุดๆจัดไปครับ If I do say so myself. And? Have you been to the toll? I hear you shouldn't. เฮ้ยมีหีบเก็บของด้วยเหรอห้องของไลฟ์ไม่มีอะไรเลยอ๋อมีห้องส่วนตัวแล้วพวกไลฟ์กลายเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วนะไปครับได้เวลาไปคุยกับออตโต้แล้วThere you are. เจ้ามาแล้วไลฟ์ Word of your adventures arrived this morning. Victor sent his thanks. I doubt Kupka will miss the fools he sent to catch me. Not a single one of the bearers we saved showed any interest in coming with us. No one seems keen to join hands with an outlaw. Any news while we were away? None worth mentioning. Gav's still off keeping an eye on the Republican army. กราฟยังคงไปสอนแนมอยู่นะครับ Understood. If anyone needs me, I'll be in the map room. ถ้าใครต้องการเจอข้าอยู่ในห้องแผนที่นะใครอะ Still can't work that one out. There must be better places than the hull of a gutted airship to bury your nose in a book. Yet this is where she's chosen to be. And I'm sure she has her reasons. ข้าแน่ใจว่าเธอมีเหตุผลนะโอ้ม็อกเกิลมูเกิลวิเวียนนะครับวิเวียนคือใครลูกสาวซิกเหรอ Trust I'm not intruding. Back from your mission? จับ I'm ตอน beginning to เจ้า think กลับ your จากภารกิจ habit แล้วเหรอ ข้าเริ่มคิดแล้วนะว่างานในรายละเอียดของเจ้าไม่ได้ใช้ It cannot be โชคอย่างเดียวแล้ว attributed to luck alone. One might say the same of you, Vivian Ninetails. I'll have you know that only 4 attempts have been made on my life, and none was especially memorable. So, to what do I owe the honor? Could it be that you've come for one of my lessons? Is that so hard to believe? Very well then. Shall we start with the state of the realm? To absolutely no one's surprise, she finds herself at the mercy of armies and outlaws. Well, mostly armies. Though that's not for want of trying, is it, Clive? But the real question is, how did we get here? คำถามจริงๆคือเจ้ามาทำอะไรที่นี่พวกเรามาทำอะไรที่นี่ Long though Sambrek's dominion over northeastern Storm has endured,
Recent days have seen the Blight wrest ever more land from her grasp. For which reason she has continued to wage war on her rival across the strait, hoping to claim less blackened pastures. ไล่ But ยึดนะ Odin would sooner pawn his sword than Waloed relinquish Ash. And the Empire pays dearly for every blade of grass bent beneath Sambraquois boots. Little wonder then that Sylvester set his sights on the crystalline dominion, an altogether easier target possessed of no less ether. It was 5 years ago, while you were busying yourself with the destruction of Drake's head, that the Empire made its move, subjugating its theretofore neutral neighbor. A nation which could legitimately claim to be the center of the world. Certainly, there is no better place to stage an army. From there, the Holy Empire's reach spans the Twins. The non-aggression treaty was the only thing keeping them in check. But if they truly broke the pact without provocation, it is only a matter of time before others reply in kind. The Holy Empire, the Dalmekian Republic, the Kingdom of Waloed, and of course, our friends in Yaran. Who will be left standing, I แบ่ง wonder, เป็น when the last drop of blood is spilled? 4 ฝ่ายนะ You were born in Twinside. เจ้าเกิดในทวินไซด์ Do you not fear for your home? Oh, เจ้าไม่กลัวบ้าน dark เจ้าแล้วไง powers are wont to gather over the Dominion. Yet in spite of it all, she has ever endured. And when the storm has passed, I am confident she will remain. Now, as to the matter of payment for today's lesson, complete a simple errand for me and we shall consider ourselves even. Even. Right. Return this volume to old tomes in the shelves. Tell him it was adequate. I suppose it wouldn't hurt to visit our resident historian. ยิ่งเงียบๆนี่ไม่ใช่เลยนะ ง่วงนอน Look, it's Sid. ดูนั่นนั่นซิดนี่ว่ารอบนี้จะอยู่นานไหม แสดงว่าไม่ค่อยเป็นที่เลยนะ Lawsman Harpocrates. Now that is a name I have not heard for a long ข้าไม่ได้ time. ยินชื่อนี้มานานแล้ว So long, in fact, I had half forgotten it was mine. นั่นนี่จริง Welcome ข้า home, ลืมไปครึ่ง Clive. หนึ่งแล้วล่ะ ความทรงจำข้า You were missed, as always. ดีต้อนรับ I กลับมา believe คลาย this belongs to you. Vivian asked me to return it. วิเวียนขอให้ข้ากลับมา แล้วก็เอาของนี้มาให้ท่าน Ready? Our resident scholar devours books faster than young Tet does lemon tarts. Would that I could do the same. But alas, I no longer possess the necessary constitution for such indulgence, either in words or tarts. That said, I have continued my search for mention of the creature you encountered at Drake's Head. But without access to the great libraries of Oriflamme or the Dominion, I regret that I have been able to find little and less. I am sorry. Please, don't apologize. I'll send word to our associates. See if they can't furnish you with more books. I fear it is not more books that I require, but the right ones. Mayhap we look in the wrong places. There are still libraries to the north. I'll see what I can do. You are too kind. There are not many in this world who would indulge the whims of a tired old historian. Not too tired to go filching Kubo nuts, though. Always got a pocket for him. Nicks him off the Moogle. Hush now. We all know there's no such thing as Moogles. The twins seem well. Aye. Yet they laugh far too little for one so young.
The loss of their parents weighs heavy on them, however well they hide it. Titan took much from us that night, from some more than others, and the wounds that remain, they are not quick to heal. Which is why we must give them all the time they need. That we must. Just as I must give you the time you need to recuperate. Good day, Clive. Good day. บ๊ายบาย Gav will be back soon. I should get some rest while I can. เดี๋ยวกราฟก็กลับมาแล้วไลฟ์ต่อตัวไปพักก่อนนะครับ ตอนที่ยังจะพักได้นะ Not back a blink. Oh, and you're Tasha. already off solving everyone's problems. It looks good, Clive. Goes well with the scowl. I'd had that brand for so long. I'd forgotten what life was like without it. What it was like to be myself. And it's all thanks to you, Talia. The scalpel did most of the work. Ah, before I forget, a rider was here with a letter from Gav. Otto left it on your desk. Otter stole us. All right, I'll have a look. And กราฟ then ฝาก you จ get ดหมาย some มานะครับ rest. อาจารย์นี่ Could สาย Gav ฮิวโดย have แท้ thought worthy of a letter? Once the hall's swept, it's over to the tavern.มันกราฟตรงไหนวะเนี่ยอ่านไม่ออกลายเซ็นมันอะ What does Gav have to say? กราฟบอกว่าอะไรบ้าง Republican army is on the march, leaving Randalar in Hugo Kupka's charge. With him and his men occupied with the defense of the capital, they're less likely to trouble us. Good news, then. It's more than that. This is our chance, the one we've been waiting for. มีโอกาสของเราแล้ว โอกาสหนึ่งเดียวที่เรารอกองทัพเคลื่อนไหวแล้วนะครับ But look how far we've come. All that we have here, our friends, the hideaway, are they not cause for joy? 5 years. 5 long years. If I could only command this power I've been granted, we might have achieved so much more. But each time I reach for it, it's like something is holding me back. Summoning an icon exacts a price not easily paid. Your body knows this only too well. It's merely trying to save you from yourself. And every burden I cannot bear falls to you. This mission of ours has made me question everything I thought I knew. But one thing has become abundantly clear. The crystals take more than they give. จากภารกิจที่จิวไปปฏิบัติมานะครับ มันก็ทำให้จิวได้รู้จากทั้งหมดที่รู้จากทั้งหมดที่เห็นมาครับทำให้จิวตัดสินใจได้ว่า The Crystal เนี่ย มันมีมันมีโทษมากกว่าประโยชน์นะ มันเอาบางสิ่งบางอย่างจากมนุษย์ไปมากกว่าที่มันจะให้คุณประโยชน์ In exchange for momentary comfort, we must endure a lifetime of pain, war after war, loss upon loss. And ทำให้ต้องใช้ชีวิตอย่างเจ็บปวดนะครับ มีแต่สงคราม now they rob us of our very homes, leaving naught but dust and ash. But you're trying to change that. We're trying to change that. And เจ้า to พยายาม me, จะเปลี่ยนมัน พวกเราพยายามจะเปลี่ยนมัน และค่า I know. burden แปลว่าอะไรนะจำไม่ได้ ภาระแล้วข้าจะไม่เป็นภาระเจ้า try not to forget.
We're only อย่าลื here มล่ะ because Joshua gave us a second chance. พวกเราอยู่ที่นี่เพราะโจชัวให้โอกาสครั้งที่2มา It would be a pity to waste such a precious gift. เราต้องใช้มันให้คุ้มค่านะ He did. It ใช่ was there. น้องทำอ It ย่างนั้น wasn't an illusion. นั่นไม่ใช่ I heard ภาพ him ลวง call ตาหรอก out to Ultima. ข้าได้ยิน น้องเรียกอัลติมา If Joshua is still alive, he'll be ถ้าโจ looking ชัว for ยังมี that. ชีวิตอยู่แล้วก็ โจชัวจะต้องทำมันแน่ Thing. ๆสิ่งนั้นน่ะ Do you think he will ever come back? เจ้าคิดว่าน้องจะกลับมาไหม I know he will. ข้าแน่ใจว่าต้องกลับมาแน่ แล้วเราต้อง And we must be ready when he does. แล้วเราต้องมั่นใจว่า เราพร้อมเมื่อเขากลับมา เหมือนมาแบบ มาสำทับอะ To a world without mother crystals. แด่โลกที่ไม่มีมาเธอร์คริสตัล To Sid. แด่ซิดเมาหลับน้อโจชัวที่นอตสัน And so the North is lost. I knew that the blight spread ever more swiftly, Your Grace. But this is far, far worse than any could have imagined. นี่มันห่างไกล Only a จากที่ matter คิด of ไว้จ time ริง before the twins are known. The world marches ever closer to its end, and here we chase shadows. Tell me, brother, are our efforts in vain? ๆ ช่วยบอกข้าทีพี่ชาย กูหมดเวรหมดกรรมหรือยัง ไม่ใช่นะ Master Clive, a moment, if you. ไลฟ์ My apologies. I โทษทีครับ ข้าไม่รู้ว่าท่านคุยกันอยู่ Not at all. ไม่มีอะไรหรอก Discussing strategy. เราแค่ปรึกษาอะไรกันบางอย่าง It's Martha. พูดมา Let me in. มาท่าจากโรงแรม เธอหายไป แต่ยังไงก็เถอะ Anyway, I'll be in the mess when you've finished. Very well. เราจัดการจนกว่าท่านจะเสร็จธุระ ดีมาก What would make Martha leave the rest? เกิดอะไรขึ้นทำไม มาท่าออกจากที่พักล่ะ ผิดทาง What do we know, Otto? เจ้ารู้อะไรบ้างออโต้ Some lads from the Imperial garrison in Rosaria started a fight over at Martha's Rest. มีพวกทหาร
จากกองทัพการิสันในโรซาเลียเริ่มสู้กันที่ Blood was พรรคของมาธา bones were broken. The usual. มีทั้งเลือด But somewhere in มี the ทั้งกระ middle ดูก of หัก it all, Martha vanished without a word to anyone. And that ain't like her, Clive. Something's not right. มีบางอย่างไม่ถูกแล้วคลาย Of course, เจ้ามีแผนยังไงบ้าง ever since Eastpool, the Empire's been tightening its grip around the Duchy's balls. They've strung up everyone who's ever set eyes on a runaway, claiming they're traitors to the Holy Throne, conspiring to restore the House of Rosfield to power. And now it sounds like the bastards have turned their attentions to the pallbearers meek enough to stay put. Naturally, old Martha could see the way the wind was blowing, complained that it was getting harder and harder to take bearers in. And now she's missing. If she's fallen into the hands of the Empire, we could be next. Couple of ตอนนี้เธอหายไป ถ้าเธอตกอยู่ในเนื้อมือของพวกจักรวรรดิแล้วก็ต่อไปอาจจะเป็นพวกเรานะ first breakers are already on their way to the inn. They should help speed up the search. But if ข้าจะรีบ this หา is as bad as I think it is, you แต่ถ้ามันเกิดเรื่องที่แย่ที่สุด ตามที่ข้าคิดไว้ might end up having to save their เจ้าอาจจะ asses. จบสิ้นทุกอย่างเลยนะ Don't worry, Otto. ไม่ต้องห่วงออโต้ I'll make sure everyone gets home safe. ข้าจะทำให้แน่ใจว่าทุกคนที่นี่ปลอดภัย ไปไหนวะ ไปไหนวะ Have you finished sorting those reports yet? อันนี้คืออะไรอะวิเวียน And how may I assist you today? What is it that you wish to learn? I have the details here. อ๋อ เหมือนอธิบายนะ ว่าใครเป็นใคร ดีว่ะ ดี อ๋อ อันนี้เป็นของโรซาเรียนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวในคืนที่ไลฟ์กลายร่างเป็นอีฟริตนะ แทบจะไม่มีพันธมิตรเลยนะไลฟ์มีอยู่แค่2 คนนะไลฟ์กับจิลที่เหลือก็คือบวกหมด อันนี้ก็คือคนในเมืองนะ ทุกอย่างเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันหมดนะดีมันอธิบายด้วยเราจะได้ไม่งงว่าใครเกี่ยวกับใครมันเป็นเรื่องที่ดีนะ Study it well, Clive.
อันนี้ก็เหมือนกันอธิบายเนื้อหาที่เกิดขึ้นเฮ้ยแจ่มนะดีนะ Very good. เหมือนเป็นกระดานที่ใช้อธิบายสถานการณ์นะแล้วเราต้องไปไหนล่ะออกจากเมืองงั้นเหรอWelcome back, Sid. แน่นอนครับว่าเราต้องรับเควสก่อน Damn blighted bilge. Is everything all right? Aside from the holes in my hull, everything's roses. The lake water doesn't agree with it then? That's one way of putting it. And unless you got some grand scheme to suck the black from the lake like we do in the atrium, that slurry'll keep eating away at the timber like young Tet does our lemon tarts. Suppose a coat of pitch might stave off the rot for a moon or so. Assuming we had any pitch, doubt the old tub's got more than a dozen runs left in him. ช่วยไป Of course, Obolus. Your skiff is our only means of reaching the mainland. Well, I'm glad someone round here sees it that way. To make pitch, you need pitch trees. But in case you haven't noted... Now, I'm not so unkind as to ask you to fell a faraway forest and lug the logs back here to the mere, which is why we'll be needing a suitable alternative. And it just so happens I once heard the thorny pitchers of Curltail Falls cover themselves in a sticky wax to trap birds and beetles and whatnot. Might be enough to tide me over. Sounds easier than felling a faraway forest. That's for certain. มันค่าพลังอะไรวะนั่นน่ะไอ้สีเขียวๆนั่นน่ะต้องไปที่อะไร Rotel Falls เหรอเดินทางได้แล้วนะ5 ปีผ่านไปจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้มันก็คือที่เดียวกันนั่นแหละมันก็คือที่เดียวกันนั่นแหละเควสหลักก็อยู่นี่เหมือนกันนั่นแหละไปทำเควสเสริมก่อนเสียวลืม Easier than felling a forest, I said. The trees don't have teeth. เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ทำไมต้องจบแบบหล่อๆด้วยอะ I can't imagine Obelisk needing any more than this. Time to head home. กลับไปส่งเควสก่อน Finish with that. Welcome back, Sid. Well, did you find me some wax? Find is one way of putting it. ให้ไปเลย5 ชิ้น Ugh. Reeks like a chocobo's arse. I don't suppose the Argo will mind as long as he stays above the weight. Argo. So your boat has a name. Yeah. เควสจบเรียบร้อยมีพลังโจมตีเพิ่มว่ะว่าต่อไปเราไปทำเควสหลักนะครับเควสเสริมจบแล้ว